tere taas kõik Youtube'i vaatajad. Nagu te selgelt näha võite, on meil järjekordne Dell. Tegemist on Dell Optiplex GX1-ga. Mitte GX100, vaid GX1 on see. Selgelt näha, et siin on Dell, on tootja. Telli tavaline kujundus küljepaneelide jaoks. On sellised triibud, see pisike ruut siin keskel. Peaks arvatavasti tavaliselt, siin võiks olla nagu telli silt võiks olla seal, aga pole viga. See on kohutavalt must, vähemalt pealt on ta päris must, seest veel eriti hull ei ole, aga ta on ikka päris räpane. Nagu pealt näha, siin on siin siniseid plekke ja lihtsalt mustust on kõvasti nii, et harjaga nühkides peaks saama selle päris hästi puhtaks. Nii, siin on meie logo, märgid, need natukene heledamad valged kohad, mida te näha võite. Seal on ka mingid märgid. See peaks olema arvatavasti disainitud Windows 98 või 95, pigem 98. Ja siin peaks olema mingi Delli logo veel, mida ka ei ole. No siis on meil tavaliselt power nupp ja reset. Siin on aktiivsus LED ja selle power nupu all on power LED. Meil on tavaline Delli floppy ja CD-ROMi kujundus. Floppy on suhteliselt halvas olukorras, sellepärast et siin floppy on sisse poole kaardunud, millegi pärast on seal suur mõlk sees. Nii et selle vahetame kindlasti välja. Nii, see on CD-ROM 52X CD-lugeja ja kirjutaja. Nagu näha, siis on see, kui niimoodi vaadata, nagu ma teile praegu näitan, siis on see praktiliselt, mitte praktiliselt, vaid täpselt samasugune nagu minu eelmine Dell Optiplex GX300, millel on täpselt samasugune kujundus, ainult et CD-ROMi kohti on kõvasti rohkem kui sellal. Aga floppy ja CD-ROM perspektiiviliselt on nad samas kohas. Floppy on üleval, CD-ROMi talpool. Nii, siit alt on näha mõned andmed, mis selle kohta on. Nii, tal on siis Pentium 3 protsessor, kiirusega 550 MHz. Tavaliseks kasutamiseks on see mõeldud. No, siin on veel protsessor, 128 MB mälu, 6,4 GB kõva ketas CD-ROM ja siis mõned asjad veel. SMD ja NIC. Nii. Seerianumber on tal J2X12, model TCS, tootmiskuupäev 04. Huvitav, kuidas see on, sest kui keegi võiks nüüd aidata, sest see on tootmiskuupäevaks on märgitud 041200. See on võibolla siis 4. jaanuar 2000. Või midagi. See on neljas kuupäev. Neljas. Aprill. Ei. 4. detsember aastal 2000 on see toodetud. Nii, siin on voolutugevus, amprid, sagedus. Klass B ja mõned muud asjad. Vaatame ka. Viskame pilguga taha. Nii, nagu te näete, siis taga on pisikene toiteblokk. Selliseid, seda olete te varemgi näinud. Kui ma ta lahti teen, siis te saate aru, milline ta täpselt on, sest te olete seda minu varasemateski projektidest mitu korda näinud. Nii, meil on siis printer ja paralleelport. Tegelikult, noh, paralleelport ja IO. Või siis mingite andmete kandmise jaoks. Siin on IO2 ka olemas täiesti. Siis on muidugi PS2 USB 1.0. Siin on
luku jaoks. Siin on ka Kensington lukk olemas täiesti ja tavalukk. Siis on muidugi monitor, VGA out. Siis on kolm infoleedi, aga neid siin kohjuks ei ole, kuigi selle järgi peaks olema. Siis on muidugi internet, mikrofon, välja ja sisse heli. Nii, aga kui me kohe siin oleme, siis võtame ta kohe lahti, nagu te näete, siis tegelikult veel aru ei ole saanud, et see on täiesti tööriistavabakas kast. Põhimõtteliselt siin on nupp ja siin teisel pool on ka nupp. Et kui neid vajutada, siis saab selle kaane ilusti pealt ära ja tõsta kõrvale. Nii. Ja unustasin mainida, et siin on kolm slotti, kuhu saab kolm erinevat asja panna, näiteks, ma ei tea, graafika või midagi. Nii, aga lähme kohe siis siia päris sisse. Nii, nüüd näete siis LED, lüliti LED. See teil on kuidagi palju suurem. Mingit, siin on üks pisikene squeaker kõlav. Nii, meil on Telli emaplaat. 3942 toodetud aast igal kas see on siis toodetud aastal 2005 või? Kogu see süsteem siis seda kuupäeva näen ma mälu peal selle peal siin palju neid kokku on siis 1, 2, 3 viies kohas on märgitud kuupäev 20 Vaadake. 25. jaanuar 2005. Äkki see on siis see aeg, millal ta kõik kokku on pantud. Siis järgikult tootmiskuupäev, mis seal oli natukene vale. Või vähemalt polnud ta päris õige just. Aga tühja ka sellest. Vaatame siis lähemalt. Meil on kaks isaporti. Siis on kaks PC-d. Emaplaadist juba rääkisime. Siin on mõned ühendused, jahutus, veel heli, see on AMC port, siin on muidugi floppy, IDE-ed, kaks tükki, siin on protsessori, kiirus, vist, jah, siin on megahertsides, jah. Nii, siis on meil video upgrade jaoks on ka olemas täiesti pesa. Nii, tolmune. Nii, siis on meil protsessor Intel Pentium 3 kiirusega 550 MHz 512 kilobaiti frontside bus ja 2,0 volti läheb siia. Sellel on muidugi täiesti tavaline alumiiniumist ventilatsiooni võre. Nii, liigub natukene siin, tühja sellest, et ta natuke liigub. Siin on siis üks, ma ei tea, 340 milline ventilaator võibolla. No siis on meil floppy, nagu ma rääksin, sellel oli väike kaar sees. Siit on ka näha, et ta on natukene lohku vajunud. No siis on CD-ROM ja siis on see toiteblokk. Nagu ma varem rääksin, on mul seda see varemgi olnud. Te olete näinud seda mul maal näiteks mitu korda. Kui ma olen teinud erinevaid helisüsteeme, olen näiteks ehitanud või mingit testinud midagi, siis on mul olnud see toiteblokk, aga seal pole kirjas olnud, et see on Telli oma, aga nüüd tuleb välja, et see on Telli enda oma. Siin all on meil siis 2x64 megabaiti mälu, ehk siis 128 kokku ja on võimalik veel lisada. Tervisel arvuti toetab kuni 512 megabaiti kokku. Nii. Ja siis ka kõva ketas, mida ma ei maininud, tegemist on siis 6,2 gigabaitise Seagate U8 mudel ST36811A. Ta töötab küll, aga teeb mingid kahtlaseid hääli. On ühe kruviga kinni ja ma teda ära ka ei saa, sellepärast, et kruvi keerab üle ja välja võtmine on üks paras jura. Ja kui te näha võite, siis on ta kummist
kattes , mida polegi nagu varem näinud . See on järelikult vibratsioon on tal nii suur , et on vaja ta lausa kummimatti sisse panna . Ja nagu näha siin all , need sinised väiksed nagu vedrud või amordid või lihtsalt seibid , mis on kummist , on selleks , et vähendada vibratsiooni muidugi . Nagu ma ütlesin , see on pooleldi tööriistavaba kass , sellepärast et näiteks see roheline lukk , sellega on võimalik võtta välja see osa , kus on kõik ühenduskohad , nagu näha , siin on üks pisike LED ka veel . nii , graafikamälu on sellel 1 megabait . nii , et ma seda ei unustaks kindlasti . siin on siis see ühendus , kuhu ühenduvad need kõik . nii , ka selle saab ära võtta ilma tööriistadeta , aga mul kättesaamisega natuke probleeme . ma saan siia korraks , on võimalik see täiesti ilusti lahti saada , kõrvale tõsta . ja samuti on võimalik ka see C-tromm välja võtta siit . ilma suuremate probleemideta , kui sa just ühe käega ei ole , siis on päris jama . näete , et C-tromm käib ilusti , täiesti ilusti välja . Nagu te võib-olla märkasite , siis on mul siit IDE kaablid on kõik puudu . sellepärast , et ma võtsin nad ära , sellepärast et nad olid siia kasti vahele surutud ja siis mõned olid juba päris katki ka läinud , et ma pigem vahetan nad välja , kui jätan nood siia . sest mine tea , mis siin veel juhtuda võib . käib üks suur prõks ja , või pauk ja hakkab siin igasuguseid asju lendama  aga igatahes tänan vaatamast ja kindlasti subscribe ige , sest peatselt on tulemas video ühe DVD mängija kohta , mille ma leidsin ja mis töötab suurepäraselt . aga nii , et siis tänaseks on kõik selle Dell Optiplex GX1 kohta . nii et head päeva jätku teile